Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cómbar, 4 tarík Me 2020. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Boóut din foijjonto doijjat báci baade Ruáingga hodúnore foóñsai diyé báconsor dhiyat. Militari adde Mok átiyar doijjé dé dhaáiye nicána banat roiyé Arkanor Ruáingga ókkolóre. Lorasora bon gorónor zoriya modot nofai seheri adde iftari hána loi duk far kemor kessú Ruáinggar murobbi ókkole. Bidecór hóboror surki. Indiyar kobzar tole asé dé Kacmirot militari adde átiyar doijjé dé dhaáiyor maramarit dunú dhaáiyor manúic mara giyé dé híin loiyó dé fura duniyait 3.5 miliyon far óiye dé korona vairasor hóbor ókkol. Hóboror kúlasa. Bormar militari jenosaidor zoriya Bangladecót toita mojburi sáhara loi duk fadde Ruáingga ókkolóre aásanir sáte Malaysia foóñsai dibou hoi gollot cóppon dahái cót cót Ruáingga ókkolóre buçot tulí macór for mac doijjat bácai baade ze decót foóñsibolla aiccé dec híane buçor manúic ar honó hálotot nogosíbou hoi wafes gorí diyé dé héndilla buth dhiyán Bangladecót wafes foóñsi Bangladecót uçíbolla kucíc goijjíl dé thaimot Bangladecór nevi fous ókkole yó buth híinoré Bangladecór miçit uiththó nodi Bangladecór fanir címar baár kúle háftar for háfta tíagará rakí baade kessú buçor manúic oinno torika loi kulsúi faillé yó ar hodúnoré Bangladecór nevi fouse dóri maincór janor héfazot nai dé doijjar mazé báconsor dhiyat foóñsai der buli Bangladecór hókumotor torfóttu hoiyé. Bormar militari jenosaidor zoriya 1 miliyonor uore toita sáhara diyé dé Bangladece yó nuwa Ruáingga ar gosí nofaríbou buli Bangladecór forin ministrittu hoiyé. Ziyánolla ehónor túlotu Bangladecót honó Ruáingga gólibolla saádde óile hítararé dóri doijjar mazé janor héfazot nai dé dhiya báconsorot rakíbou buli Bangladecór forin ministar Dhoktor A K Abdul Mumine hoiyé. Bangladecór címar baár kúle baára doijjat buth loi cót cót Ruáingga bácedde híin kemottú niyolilé yó tará wafes góilto sáharar hítararé Bangladecót baáttu nuwa gorí gólibolla kucíc goródde héndilla solluk gorí hítararé báconsorot foóñsai dedde buli hoiyé. Bangladecór nevi fous ókkole buth híinoré Bangladecór kulsúito nodi háftar for háfta doijjat báca rakkíl dé ottót háito nofai uácca tirácca ar boddac gorí nofarí boóut Ruáingga mori giyé dé asé buli honór dhílla kulsúi faijjíl dé héndilla maincé dec bidecí riportar ókkolóre ocántir ar dhoñror hotá ókkol buzáiye. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkolór bútottu lak hañsáhañsi Ruáingga ókkolóre janor héfazot nai dé doijjar mazé báconsorot loizaibólla Bangladecór hókumote plan goijjíl dé híanot dec bidecí somaje sáñt node dé híanor fúañti fúañti Ruáingga ókkole yó zaibolla ereda nodahá dé híanolla yar age Ruáingga ókkolóre dhiya híbat loizai nofaillé yó ehón Bangladecót nuwa gorí góilto saádde Ruáingga buli hoi Ruáingga hodúnoré dhiya híbat foóñsai dedde híanot honíkkaye eterasó zahér gorí nofaredde dahá za. Ziyánolla báconsorot foóñsai dedde manúic híinor mustakbolor hálot hondilla óibo dé híano furafuri añdár buli Kutufalong kemottú Ruáinggar hórkoti ekzone hoiyé. Kemor baár kúle hás gorí doijja bái oinno mikká zaibolla niyoledde Ruáingga ókkolóre Bangladecór nevi fous ókkole lot faiyé dé óile hítara biyakkúlunore dóri ehón báconsorot loizaibar hókumote rasta ektiyar goijjé dé híanolla kemor Ruáingga ókkolóttu baár mikká hañi maribár age báfa bicí zoruri óiye buli yó híbaye hoiyé. Arek dháhottu fura duniyair agagura tezir sáte sórai foijjé dé korona vairasor zoriya Bangladecór hálot saidde óile gelde 24 góntat 660 zonor uore nuwa biyaraimma fori dui zon manúic mara giyé dé híin loiyó dé kula hale 9400or uore biyaram fori 177 zon manúic mara giyé buli Bangladecór sehétir ministrittu hoiyé. Korona vairasor biyaraimmar gona din din baredde híanolla maincóre niyola gola nogorí aró húciyar takíbolla yó mocora diyé. Bormar military genocide or zoriya Arkanor mirasi koum Ruáingga ókkol Arkanot táki no fari lak lak Ruáingga ókkolottu mojburi Bangladecót sáhara luwa goi foijjé de híin baade yó hoyek lak Ruáingga ókkol ehóno Arkanot asé de híinore Bormar military adde Mog átiyar dóijje de dhái AA ye nicána banat roiyé. Arkanor alok alok thoónot Bormar military adde Bormar hókumotóttu atongwadi tonzim hoi elan goijjé de Mog átiyar dóijje de dháiyor mazé larái soledde híba Busidong, Rasidong, Mamra, Cokto, Fator Killat turamura Ruáingga ókkol asé de híinor fara dháke larái gorédde híanolla laráit honó bazá nái de Ruáingga ókkolore dunú dháiye dhoóñr átiyar loi nicána banai mootor cíkar gorát roiyé. Gelde 30 tarikór din duñjja Mamrar Lama farat 45 bosóijja Ruáingga ekzonore lorái bilor mazé guli mari mari félai lacóre furai di félaiyé buli Mamrattu RT hóborot hoiyé. Mog átiyar dóijje de dhái AA ye guli mari mari félaiyé de 45 bosóijja Umor Hákimore motorsaikelor surot bazai górot dóitto aiccé de ottót híba góttu niyoli zargói de thaimot híbare guli mari mari félai híbar lacóre furai di félaiyé de buli farattu hoiyé. Híyar baade Busidong Porunco Dudem farattu murat giyé de fañs zon foijjonto Ruáingga ókkol wafes górot nuwai e foijjonto tuwai no far buli Busidongottu hoiyé. Ruáingga híin giyé de meyú murat gelde 26 tarikór baade lóti mura híbat Mog átiyar dóijje de dhái AA adde military mazé maramari óil de yó asé. Ze maramarit Bormar military ókkole Mog átiyar dóijje de dhái AA re nicána banai háwai hámela foijjonto goijjé. Ar ehón Ruáingga tuwai no fadde hítara zane asé né nái hían górwala ókkole no zane hoi ferecani ar sinta zahér gorér. Ar ek dháhottu Chin State or Polowa thoón loi uddúa Arkanor añcthowan foijjonto thoónot hókumote internet bon gorí rakí miliyonor uore maincóre tokolif diyat asé de héçe bútottu gelde háftat World Health Organization, WHO r hámola ekzonore guli mari mari félaiyé de híanor mamela tahákkik goríbolla Bormar president ofisottu komiti uggúa banai baade gelde hailla 3 tarikór lóti sirif Mongdot internet wafes kúli diyé buli hoiyé. Mongdot internet wafes kúli diyé, oinno honó thoónot internet kúli no de de híanolla Mongdot internet kúli diyé de hían toittane hámicalla hían hoi no farer buli Mongdottu Ruáingga ekzone hoiyé. Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé de lak lak Ruáingga ókkole fottí bosór Romzanor thaimot baáror modot loi seheri ar iftari cúndor gorí hái faillé yó e bosóror hálot oinno dhilla boni giyé goi buli kemottu hoiyé. Fura duniyait tezir sáte sórai foijjé de korona vairasore rukíbolla hár ekkán decót maincór lorasora bon goijjé de héndilla Bangladecór hókumote yó maincór lorasora bon goijjé de híinor fúañti fúañti Bangladecór Koksbazaror elakat sáhara luwa foijjé de Ruáinggar kemot baáror modot goróiya ókkol aitó de hítarare rukí félaiyé de híanolla e bosór Romzanor thaimot Ruáinggar murubbi ókkole sáradin ruza rakí cúndor gorí iftari gorí no farer buli kemottu hoiyé. Honómikattu modot no fai duk fadde héçe bútore 24, 25, 26, 27 nombor kem loi uddúa oinno dhákor dhukor kemot duk far buli hoiyé. Aijja ruza boóut fúrai zaigói baade yó tará dec bidecót asé de Ruáingga ókkolottu modot sar. Ar Vision sóiya de fúnoiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.